Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona. Pamene tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku limene la Numeri, tsopano pano tikhala tikulowanso phunziro lathu lachinayi pamene tili mu buku limene la Numeri chapter chake cha 21. Pa pologalamu yathu ino yakudziwa Baibulo langa, ndipo tsiku la lero muli ndi ine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire kuti pologalamu imeneyi amatipatsira ndi a Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Tsopano pano tili mu buku limene la Numeri chapter chake cha 21. Taona mphunziro lathu la m'mbuyomu pamene timaphunzira chapter 20 imene taonamo verse 1 mpaka verse 13 pamene tikuona ya Mose achimwa, ndipo verse 14 mpaka verse yake ya 29 tipezamo zinthu ziwiri zazikulu, mavuto awiri akulu, Edomu akanitsa Israeli njira komanso imfa ya Aroni. Pano tsopano tili mu chapter chake cha 21 pamene tionemonso pa nkhani ina imene yokhudza njoka ya mkuwa. Timaona chapter 21 verse 1 mpaka verse yake ya 20 pamene pali nkhani ya Israeli yachonchoyo. Pamene tangokamba za njoka ya mkuwa ndi kupita ambiri tinamvapo. Inafika nthawi monga mwa nthawi zonse Israeli anadandaulaso. Pa verse 5 chapter 21 ananena kuti, ndipo anthu ananena motsutsana ndi Mulungu ndi Mose ndi kuti, mwatikwezeranji kutichotsa ku Igupto kuti tifere m'chipululu? Pakuti mkate ndi madzi palibe, ndi mtima wathu walema nawo mkate wachabe uwu. Israeli anali mtundu kapena ndi mtundu wa anthu umene Baibulo likufotokoza kuti anali anthu amene amayiwala msanga. Anali anthu amene amadandaula pafupipafupi. Ndipo pena akamalankhula, umadabwa kuti kodi anthu amenewa anali anthu a mtundu wanji. Tikuona apa zonse zimene Mulungu wachitira koma Israeli wayiwala. Tsopano apa tikupeza kuti akudandaula kuti taonani munatitengeranji kuja kutibweretsa kuno, mufuna tifere kuno, kulibe zakudya kuno. Komanso mkate uli apa pawu ndi mkate wachabe, mkate wosafunikira oti zopanda phindu kwa iwo amazenga choncho. Ngakhale amayankhula zonsezi, amangokumbuka za zoyipa zokhazokha, koma zabwino zimene Mulungu anachitira zonse amaziwala. Israeli unali mtundu wachoncho. Leronso tilipo anthu ambiri amene tili ndi mtima ngati umenewu. Zonse zabwino zimene Mulungu amatipatsa timayiwala. Timangokumbukira tikakumana ndi vuto nkumati Mulungu satikonda. Nde Israeli anayiwala zonsezi, ndipo Mulungu inafika nthawi yoti popeza mudandaula awalange. Nchifukwa tikaona buku la Hebrew chapter 12 verse yake 11 timapeza kuti munthu amene Mulungu amamukonda amamulanga. Nde Israeli poti Mulungu amamukonda anamulanga, ndipo anamulanga motani? Anatumizira njoka ya mkuwa zimene zinaluma zinawazunza. Apa gawo limeneli tionamo nkhani imeneyo kuti chinachitika ndi chani, ndipo njokazo anatumizira motani, ndipo zinazunza motani. Koma tikaona verse 1 chapter 21 verse 1 mpaka verse yake 3 timapezamo kuti panali tsopano nthawi imene Israeli kapena patipezapo nkhani ya Israeli ndi Kanani. Anthu ambiri anthu ambiri imene tili masiku ano timangokumbukira zoyipa kapena zovuta zimene tinakumana nazo, koma sitikhala ndi nthawi yokumbukira zimene Mulungu, zabwino zimene Mulungu anatipangira. Israeli anapeza vuto, ndipo timaona ndi mfumu ya Aradi. Tiwerenge verse 1 zimene akufotokoza pa verse yake ya 1. Akunena kuti pamenepo Mkanani mfumu ya Aradi wokhala kumwera atamva kuti Israeli anadzera njira ya Atarimu, anathira nkhondo pa Israeli nagwira ena akhale am'nsinga. Tikumbukire kuti Edomu wakaniza njira ndi Israeli walambalala. Uku alambalala pokatulukira uku ndi kukakumana ndi anthu amenewo Akanani. Ndipo mfumu yawo inathira nkhondo Israeli mpaka ena anagwira pamene paja. Ndi tsopano tikuona kunena kuti apewa mavuto kujaku, alambalala, koma akakumananso ndi vuto lina. Pamene akumana ndi vuto lina, tipeza kunena kuti nkhondo iyi kuti iyambike, nthawi zambiri Israeli amakayamba nkhondo. Koma apa tikupeza kuti amfumu ya Aradi atangomva kunena kuti Israeli akubwera kuno, iyoyo ndimene inayamba nkhondo. Ndiye kuti tikamba zoti pali mavuto ena amene monga amene afotokoza muja kuti suchita wayamba ayi, koma amakupeza ndithu chifukwa afuna ndithu kuti ukumane ndi mavuto. Ndiye tikuona kuti Israeli anaona nkhondo, iwo anapita kwa Mulungu kuti awathandize. So ataona zimene zinsi anapita kwa Mulungu pa verse 2 kuti awathandize. Pa verse 2 akunena kuti, ndipo Israeli analonjeza chowinda kwa Yehova nati, mukadzaperekatu anthu awa mdzanja langa, ndidzawononga midzi yawo konse. Ndiye anapita kwa Mulungu kuti tithandizeni, mukati mwatithandiza kuti tawina nkhondo imeneyi, tidzapereka chowinda. Kupereka chowinda ngati kupereka lonjezo kuti tidzapereka moyo wathu, ndipo anthu amene wawa tidzawalanga, sadzakhalenso mmenemo. Tikumbukire cholinga chawo ndi chani? Mulungu anawuza kale lomwe pamene mukawononge. Ndapa kungotsimikiza kunena kuti mukatipatsadi anthu amenewa, anthu amenewa tidzawawononga. Monga buku la Deuteronomy chapter 7 verse yake ya 4 pamene anafotokozanso zimenezi. Ndipo pa vesi yake ya 3 akunena kuti, ndipo Yehova anamvera mawu a Israeli, napereka Akanaani, ndipo anawononga konse ndi midzi yawo yonse, natcha dzina lake malowo Horoma. Israeli anadandaula Mulungu, Mulungu anawamvera, Mulungu anawononga Israeli, anawononga amene Kanaani, anthu onse, midzi yonse. Mulungu wawamvera. Ndiye tili kuona kuti athawa kuja ku nkhondo, apa akumana ndi nkhondo, koma ngakhale akumana ndi nkhondo iyi, ngakhale ena awavuta poyambirira, koma Mulungu anawathandizira ndipo anawina. Awina chifukwa chake ndi chani? Mulungu wathandizira. Koma muona kunena kuti sipanatenge nthawi zoti Mulungu wathandizira kuti awine nkhondo, zoti anawazunza kuja anathawa nkhondo ina, muona kuti sipatenga nthawi ayambapo zolankhula. Pa verse 4, ndipo anayenda ulendo kuchokera ku phiri la Hori, nadzera njira ya nyanja yofiira, kupaza ku dziko la Edomu, ndi mtima wa anthu unada chifukwa cha njirayo. Tikumbukire kunena kuti Mulungu wathandizira kuwina nkhondo, koma kuti atangoti aunyamuka ulendo uja ungopita pang'ono, kenako ati kumtima kwa anthu kunata kunada. Kwada imfa yake ndi chani? Ati imfa cha njirayo. Koma kuyiwala kunena kuti kodi chimene chapangitsa kuti adzere uku nchani? Paja kuja kwapewa nkhondo, mzinda wa Edomu, Edomu wakana kuwapatsa njira, ndi amulambalala Edomu uja, akukakamenya nkhondo, awina, akupitirirabe, koma anthu aja anadana, aya ukuku ndi ulendo waya suli bwino apa. Kumtima kwawo kunada, anadandaula. Ndiponso kuyankhula kwake, tikaona pa verse 5, anayankhula mwachipongwe. Pa verse 5, ndipo anthu ananena motsutsana ndi Mulungu ndi Mose, ndi kuti, Mwatikwezeranji kutichotsa ku Igupto kuti tifere m'chipululu? Pakuti mkate ndi madzi palibe. Aya makunena kuti mkate ndi madzi kulibe, koma akupitirizanso kunena kuti ndi mtima wathu walema ndi mkate wachabe uwu. Mkate ndi madzi palibe, komanso akupitiriza kuti talema ndi mkate wachabe. Ndeti ngakhale amati mkate palibe, samadandaula zoona, koma dandaulo linali loti mkate tatopa nawo. Ndakuona kuti Mulungu akuona kuti zoona pompano apa ndangokuchotsani ku nkhondo iyi, mwawina, mukudzera kuno chifukwa cha ichi, mtima wanu muti wada chifukwa cha ulendo wakutopetsani kaya, kenako apa mukalankhulanso kunena kuti mkate wachabe. Anthu awa chinawavuta ndi chipongwe. Nthawi zina pali anthu ena olo utakhala kuti wachita zinthu zabwino motani, koma akakhala ndi mtima wachipongwe basi ndi wachipongwe ndithu basi. Mulungu anawachitira zinthu zambiri Aisraeli, koma Israeli zonsezo anaziwala, zonsezo anaziwala. Pa vesi 6, pamenepo Yehova anatumiza njoka zamoto pakati pa anthu, ndipo zinaluma anthu, nafapo anthu ambiri a Israeli. Ndiye Mulungu anati ngati mwapulumuka ku nkhondo, apa tsopano ndi nthawi yoti anthu afe. Ndiye Mulungu anachita chani? Mulungu anatumiza njoka zambiri. Anatumiza njoka kuti anthu alumidwe ndipo anthu afe. Ndipo njoka zija zinabweradi. Anthu analuma. Anthu oti apulumuka ku nkhondo, Mulungu anakatha kuwasiya, koma Mulungu anati, "Ah, koma ndi mmene mulankhuliramu." Komanso mukati muone Mulungu sanachedwensoyi. Monganso mmene sanachedwere atadandaula za nkhondo Mulungu nthawi imweyo anathandiza. Monganso mmene sanachedwere amadandaula za madzi pa Meriba paja Mulungu anapatsa. Apanso atadandaula molankhula monyoza mwachipongwe Mulungunso anawalanga mwachangu. Ndipo anthu ambiri anafa. Pa vesi 7, ndipo anthu anadza kwa Mose nati, tachimwa, popeza tinanena motsutsana ndi Yehova ndi inu. Pempherani kwa Yehova kuti atichotsere njokazi. Ndipo Mose anawapempherera anthu. Njoka zayamba kuwaluma, anthu ayamba kudandaula. Anapitanso kwa Mose uja. Ayiwala kuti pa vesi yake ya 5 amayankhula mwachipongwe akuti kuti ananena motsutsana ndi Mulungu komanso ndi Mose. Ndiye aona kuti njoka zawaluma akupitanso kwa Mose yemwe uja kuti ngakhale tinatsutsana ndi inu ndi Mose komanso ndi Mulungu. Mose tipemphereni kwa Mulungu atichotsere izi. Zithe. Tikuvutika tisavutike. Ndipo Mose akunena kuti ngakhale anthu aja anatsutsana naye koma Baibulo likunena kuti Mose sanawiringule, sananyalanyaze. Mose anapita kukapempherera anthu kwa Mulungu. Verse 8, Pamenepo Yehova anati kwa Mose, Upange njoka yamoto, nuiike pa mtengo wake, ndipo kudzali kuti konse oluma akuipenya njokayo adzakhala ndi moyo. Verse 9, Ndipo Mose anapanga njoka yamkuwa, naiika pa mtengo, ndipo kunali, njoka itamluma munthu aliyense, nakapenyetsetsa pa njoka yamkuwa, nakhala ndi moyo. Ndiye Mulungu anati, njokazi sizichoka, zikhala zilipo, koma mupeza pothawira. Ndiye anamuuza Mose kuti utenge njoka, utenge upange njoka, ukayipanga njoka ija uyike poteropo, uyikweze pamwamba poteropo, kuti wina aliyense amene adziona ikakuluma njoka ija kaya pamwendo ikakuluma, uziyang'ana ku njoka ija imene wakonza Mose ija, ukayiyang'ana basi. Now, mukati muone apapa, Mulungu anali nkuthekera kungofuna kuchotsa njoka zonse, anthu osalumidwanso. Koma Mulungu anati ndachitako mbali yanga iyi, tsopano mbali yanu muchitepo ngati mufuna kupeza moyo. Zilinso ngati chimodzimodzi nkhani ya chipulumutso. Timakamba kuti tidzapulumuka ndi chisomo zoona, koma chisomo chimagwira bwanji? Mulungu anatumiza mwana wake kutifera, atatifera sizitanthauza kuti ine ndisachitepo kanthu. Nchifukwa pa buku la Marko chapter 16 verse 15 16 akuti amene akhulupirira nabatizika adzapulumutsidwa. Ngati ine sindingakhulupirire sindibatizidwa ngakhale Yesu anatifera, imfa yake kwa ine ikukhala ngati yopanda ntchito, chifukwa ine mbali yanga sindinachitepo. Ndiye Mosenso akumuuza Mulungu kunena kuti pangani zimenezi, mukapanga muyike poteropo, aliyense amene adzifuna adziyang'ana akalumidwa, akalumidwa adzichira. Ndiye unali udindo wa munthu kuchitapo kanthu ngati afuna kupulumutsidwa. Njoka zinali zilipobe, njoka zinali zikulumabe anthu, koma ukalumidwa ukayang'ana basi upulumuka, ukapanda kuyang'ana imfa ndi yomweyo. Ndiye Mose anamuuza kuti takapangeni zimenezo, kauzeni anthu akatero. Komanso china chimene tingachione choti sizinali zokakamiza kuti ukayang'ane. Pa Mulungu anakangochotsa njoka zonse. Anthu ena anakati ah, mwachotsa msanga ife timafuna tife ndithu. Tikumbukire kuti Israeli amakonda kulankhula zimenezi. Tinakafera ku Egypt kuja, ayi bwanji mwatilola tifere mchipululu muno, ku Egypt kuja timakhala bwino, zokamba zambiri. Ndiye apa Mulungu anati oh, chabwino. Ndipereke mwayi ngati munthu afuna kufa afe ndithu, chifukwa inu mumadandaula. Ndiye ndikonza njoka, ngati iwe suyang'ana ndi chisankho chako, sinanga ufuna kufa ufa, koma ngati ufuna moyo ukata ukayang'ana. Chifukwa Israeli anachulukitsidwa nthawi yayitali kuyankhula mawu onena kuti tinakafera kuja. Kuja kodi unalibe manda? Mufuna tidzafere muno chipululu? Talema nawo mkate wachabe uwu. Israeli anali akulankhula zinthu ngati zimenezo. Ndiye apa Mose watenga Watenga njoka ija wayika poteropo, munthu akalumidwa amayang'ana ngati afuna moyo. Now tikalowa verse 10 mpaka verse yake 20, timapezaponso kunena kuti tsopano akupitiriza kufotokoza zawo. Izi zachitika, anthu akufa, ena akupeza moyo, basi zikupitirira ndithu moteromo. Pa verse 10 mpaka verse yake ya 20 tikupezano tsopano kuti Israeli akupitirizabe ulendo wake. Chifukwa timaona pa verse 10 akunena kuti pamenepo ana a Israeli anayenda ulendo namanga mahema m'Oboti, ndipo anachoka ku Oboti namanga mahema mu Eyabarimu m'chipululu chakuno cha Mowabu kutuluka dzuwa. So apa akupitirizabe kutiuza kunena kuti Israeli anali kuyenda, achoka apa akafika apa, achoka apa akafika apa, achoka apa akafika apa, mpaka kukafika pa vesi yake ya 20. Ndiye tili kuona kuti pa nkhani imeneyi pachitika ndithu zinthu zambiri. Mulungu, mfumu ya Arabi inamenya nawo nkhondo. Itamenya nawo nkhondo, Mulungu anawamvera pemphero lawo, anawathandiza, anawina nkhondo. Sipanatenge nthawi, anadandaula za njira imene akudzera. Mulungu walanga, watumiza njoka. Atatumiza njoka, ofuna amaziyang'ana, osafuna samaziyang'ana, ofuna moyo amayang'ana, osafuna moyo samayang'ana. Mulungu samakakamiza munthu, koma njoka zimene zilipobe. Zitatha zimenezi, ulendo sunathere pompo. Israeli anapitirirabe ulendo wopita ku Kanani. Ndi anachoka mzinda uwu, anachoka mzinda uwu, kuchoka mzinda uwu. Konseko Mulungu amakhala nawo ndithu, Mulungu amayang'anira ndithu. Kodi pamenepa tingaphunzirepo chani? Palinso maphunziro abwino amene inu ndi ine lero tingaphunzirepo. Nkhani ya ana a Israeli ndi nkhani imene muli maphunziro ambiri amene ife lero tiyenera kumapitiriza kumaphunzira. Phunziro loyamba ndilonena kuti anthu nthawi zambiri timayiwala zabwino zomwe Mulungu anatichitira. Timangokumbuka zoyipa basi tikakumana m'mavuto basi. Israeli wachoka poti wawina nkhondo ndi mfumu ya Arabi. Atangochoka pamenepo akudandaula, kutopa naye Mulungu, kutsutsana naye Mose. Tinakakhala ife tinakati, ah, koma mtundu unali osayamika uwu. Koma mudziwe kuti pali anthu ambiri amenenso mtima wawo uli wachonchi, umene zabwino zonse zimene Mulungu wachitira amayiwala, angokumbukira akakumana ndi vuto kuti Mulungu wayiwala. Tiye tisakhale ndi mtima ngati wa Israeli. Chachiwiri chimene tingaphunzirepo ndi chinthu ichi: nthawi zina zovuta zimatipeza tokha ifeyo tikungokhala. Mfumu ya Arabi itangomva Israeli kubwera uku, inayambitsa nkhondo ndiyo. Israeli sinali ndi mtima umenewo. Apapa sinali ndi mtima umenewo, monganso kumene achoka kuchaku kwa Edomu sanali ndi mtima umenewo. Nthawi zambiri kapena nthawi zina umatha kungokhala phee, koma mavuto amakupeza ndithu. Nde zina vuto likakupeza kungokhala, usakhale ndi mtima kuti, ah, mwina Mulungu wandiyiwala ine, ayi. Koma chifukwa chonena kuti tikukhala mu dziko limene muli mavuto ndithu. Phunziro lathu lachiwiri ndi limenelo. Phunziro lathu lachitatu, tikapeza vuto tipite nalo kwa Mulungu. Israeli ataona nkhondo, Israeli ataona kuti walumidwa ndi njoka, anapita kuti? Kwa Mulungu. Pali anthu ambiri amene Mulungu sitimamukumbukira pa mavuto, pa mtendere Mulungu sitimamukumbukira, kapena Mulungu amakhala omalizira. Koma kutiphunzitsa kuti pamene takumana ndi vuto, tiye tikumbukireni Mulungu. Mulungu akhale namba 1. Tiyeni tipite kwa Mulungu. Mulungu akhoza kuthana ndi vuto lililonse pa dziko lapansi pano. Inu ndine tikakumana ndi vuto, tiye tikumbukireni Mulungu. Chachifolo chimenenso tingachione ife apa ndi ichi: Mulungu amamva tikapemphera. Tikuona Mose pamene Israeli akubwera kudandaula, Mose sanawerengule, anapita kukapemphera kwa Mulungu. Sipanatenge nthawi, Mulungu anamthandiza. Inu ndine tikumbukire chinthu ichi: Mulungu amamva pemphero lathu. Nthawi zina anthu timakayikira kuti, "Ah, koma ndikamapemphera Mulungu amene akundimva ndithu?" Koma tikumbukire chinthu ichi: Mulungu amamva pemphero. Tikuona chitsanzo ichi: Mulungu anamva pemphero la Israeli, amene Israeli amakhala nthawi ndi nthawi akutsutsana ndi Mulungu kapena kunyoza Mose komanso Mulungu. Komabe Mulungu anamva chani? Pemphero lawo. Tiyeni tikumbukire Mulungu popemphera kwa Mulungu nthawi ndi nthawi. Phunziro lina la namba 5 ndili: tikapanda kudalira Mulungu, mavuto sadzatithera. Tikapanda kudalira Mulungu, mavuto sadzatithera. Timadziwa kuti mavuto munthu aliyense amampeza, koma munthu amene adalira Mulungu akakumana ndi vuto, pamakhala njira yothanirana nayo. Israeli amene kumana ndi vuto ndi la nkhondo, Mulungu anathandiza. Israeli atakumana ndi vuto la njoka, Mulungu anawathandiza. Ngati takumana ndi vuto ndipo situdalira Mulungu, mavuto sadzatithera, sitidzatulukamo. Koma tikuona Israeli atakumana ndi mavuto ankhondo, Mulungu anathandiza, zinatha. Atakumana ndi vuto la njoka, Mulungu anathandiza, zinatha. Inu ngati sitikumbukira Mulungu, ife ngati sitikumbukira Mulungu, tikakumana ndi mavuto sadzatithera. Phunziro lathu lomaliza: chipulumutso cha Mulungu sakakamiza munthu. Ndi chifuniro cha Mulungu kuti wina aliyense akapulumutsidwe, koma tsoka ilo, si munthu wina aliyense amene afuna kukapulumutsika. Njoka zitabwera pakati pa Israeli, chimene Mulungu anachita, anamuwuza Mose akonzenso njoka, aliyense adziyang'ana, ndipo akayang'ana apeza moyo. Mulungu samakakamiza kuti munthu ayang'ane, kapena Mulungu sanachotse njoka kuti zithe, ayi, koma analola zikhalepo, koma amene afuna moyo asankhe. Ifenso masiku ano tili ndi mwayi wosankha kuti tikapulumuke kapena ayi. Mulungu sadzakakamiza munthu kuti akapulumuke. Mulungu amangoyika njira kuti njira yachipulumuko ndi nde inu ndine tili ndi mwayi wosankha kuchita chimenecho kapena usatani, osachita. Koma Mulungu sadzakakamiza munthu kuti akapulumuke, koma Mulungu amafuna kuti munthu wina aliyense akapulumuke. Izi zimene timafuna tiphunzireponso pa phunziro lathu la tsiku lalero lakudziwa Baibulo langa, limene tiphunzira kuchokera buku la Numeri. Ndipo taona buku la Numeri chapter 21 verse 1 mpaka verse 20, pamene taonapo nkhani yokhudza njoka zimene Mulungu anatumiza, zimenenso Mulungu anatumizanso njoka ina imene imapulumutsa anthu. Pa pologalamu yathu ya tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Tijero Gondwe. Tikumbukire pologalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Kufikiranso nthawi ina, tiye tikhalebe limodzi kuphunzira buku limene la Numeri. Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wako. Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wako. Ndiye wakuona.